Nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal tin guɔ̱r kɛ Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee ra nɛr malä, ɛn lɛr ban liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö ci kuäär na Angelina Teny, cɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t cɛ jɛ lar nɛy tin la ga̱a̱ŋ rɛy wec kä South Sudan, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ ɛ lɛr mi gɔaa kɛ kui̱ ga̱a̱ŋ rɛy wec kä South Sudan kä Juba cu mɛn state ni. Ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thɛnydɛ ca lat ɛn ɣöö ci kuäär ni Angelina Teny buɔ̱n ɛn lɛt kɛɛl kɛ jɛ la̱r tɛth lɔaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö cikɛ naath diaal tin gaŋ kɛ wec la̱th guäthni tin go̱rkɛ i̱ dee gaŋ rɛy wec kä Juba kɛnɛ wi̱i̱ tin la state ni kɛ kui̱ Christmas kä kɛnɛ ruɔ̱n ɛn ji̱ di̱t ɛn ba ŋa̱r kɛ jɛn wäär ɛmɛ. Ci Angelina Teny ci lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ naath diaal ɛn kɔn ti ca lat ɛmɔ ca jɛ la̱th lɛt. Cɛ lat ɛn ɣöö ca nɛy tin la̱t kɛ jiäk ca kɛ kɛp ɛ kumɛ South Sudan kä ca kɛ yɛn kɛ ŋuɔ̱t tin nyuɔth jɛ ɛ gɔaa ɛn ɣöö dee mal ti thi̱n mi ca nɛy tin la̱t kɛ ti jiäk mi ca kɛ yɛn. Yɛn kɛ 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 kui̱ riet kä run kä kɛ kɔr gua̱thnidan ɛn wä ruɔ̱n wëë thuɔ̱k ba kɛ nyɔk ɛ luɔ̱ny, mi ca kɛ jek ɛn ɣöö lɔrkɛ kiɛ thilɛ kɛ duer mi ci kɛn ɛ la̱t. Ci Angelina naath tin la decni kɛnɛ polisni jiök ɛn ɣöö dee kɛ lɛt kɛɛl kɛ kui̱ ga̱ŋ rɛy wec kä South Sudan ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Kɛn naath la polisni kɛnɛ decni kiɛ ji̱ security dee kɛ lɛt kɛɛl kɛ kui̱ kɛ ɣöö ba mal ba jɛ kulɛ jaat ti wanɔ rɛy wec kä Juba kɛnɛ rɛy state tin kɔ̱kiɛn. Cɛ lɛr ɛmɔ cɛ jɛ thöp kɛ ɣöö bi nɛy diaal bikɛ lɛt kɛɛl kä thilɛ riɛk mi dee lɛ tuɔɔk kɛ jɛn riɛk run kä nɛmɛ ca jɛ kuɛn ɛn ɛmɔ Ramadan ɛn la gɛŋ kiɛ ram la kuäär ni Honorable Angelina Teny rɛy wec kä Juba. Jɛ lɛ da̱a̱n di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ɛ ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuakä kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal.